Ganbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Digdi sa DCGB. Good morning tabi sa Satuya ka boss. Kami po minarespetar na naman sa labang miyembro kan Sosyedad Asinkan Familia. Kasabay po ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kan kaaldawon an mahal na Diyos dapat ang permitang itigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Bisperas kan kapiestahan June ni Senyor San Gregorio Magno. Yan ang mahal na patron po kan Old Albay District. Diyan mismo sa Cathedral tabi ano. Advance Happy Fiesta tabi, Advance Happy Fiesta. And happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Programa na pong Tingog Ganbanwaan. Naglalaom na yaon po kamo sa maray na sitwasyon asin ka mugtakan. Kasabay dyan ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 ang pagkaudto. Magiging katuwang tadyan ang Mega Force Patrol sa pagpresentar po kan mga istorya pagipag-ulay sa mga personalidad asin iba pa. Istorya lokal, national, international. Si Chief Jimmy Pading Jimmy Camp Ola General Ola Day ngunyan tabi ano. Kaya fiesta official po sa Bilog na Albay. Si Pading Jim ang samuyang chief reporter, Pading Jomar Bian, Pading Alarmario, asin si Joshua, si Karen, si Angel. Get well soon kay Boy, ano yung samuyang piloto po sa mobile. Get well soon tabi. May diit na mati-mati da si Boy. Sa master control yaon po dyan si June Napolis ang satuya pong pag-iriba. Para po sa samuyang broadcast sa AM band, sa traditional radio, worldwide, nationwide, region-wide, pati naman po sa pigabot kan samuyang puwersa sa luwas kan Bicol. Mantang sa newsroom yaon po dyan ang pag-iriba sa panginot kan samuyang ever reliable News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, and si Ma'am Sha Leron, si Nicole Ann Gloriani, siyempre si Jimos Barrios, sila po Minaso Rumada kan mga istorya lokal, national, international. And siyempre yan po nagkakabara sa nindo sa samuyang social media news portal and nagkakadarangog kung may news break and major newscasts. Yaon man dyan site yan sa tuyang ka-partner sa broadcast kan DCGB Worldwide Netwide, si Jerome Nicole Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong Public Information Officer ng Bayan, ng PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning tabi dyan sa satuyang mga paraan tabay sa sentro kan Legazpi, Albay District, imaging sa Daraga, ipati na po so mga yaon po dyan nakaantabay sa samuyang webcast worldwide, nationwide, netwide. Salamat po and good morning from the Philippines. Sige, diretso na tabi kita kang programa. Standby muna tabi yung news team dyan sa luwas, not unless na flash report po yan o very urgent. May mga makakaulay pa kita, these personalities behind the news, mga nangyari po digdi sa satuyang palibot. This time, si City Councilor Alan Ranyola, magkakaulay ta, akan sangguni ang Panlunsod Legazpi. Councilor Alan, sir, good morning. Si Pio Tabi kan DCGB. Yeah, good morning, Pio, and good morning man po sa inyong mga listeners. Happy Ibalong Festival. Yeah. Happy Ibalong Festival and congratulations in advance ta sa mga aktibidades sa tabi was all successful as of now tabi ano. So Dragon Boat Race, iba pang mga aktibidades and so mga nakatalaan pa naka-queue na tabi na gibuhon tabi Councilor Alan po ano po? Yeah, salamat Pio, salamat po no. Talagang very successful po sa mga event and lalong-lalo na sa Dragon Boat Race, ini pong Mayon 360 bike, and of course, sa mga iba pa. Actually, halos
kadakulan po, successful po talaga. Di ko Okay. lang po ma-mention ka, boss. Iyo tabi upo. And nagkapirang aldaw na sana matatapos na ini. What are the remaining events tabi sa Yeah. Ibalong? Well, ngunyan pong hapon, ngunyan pong banggi, ang coronation night kamutya ng Ibalong. And then, ongoing po ngunyan so international billiard tournament. And then, sa September 5, ini pong abangan taso sa tuyang street presentation. Diyan po yan mapuon sa may Iglesia ni Cristo hanggang sa downtown, and then matapos po diyan po sa Ibalong Park. And then so Bini concert September 6 diyan po gigibuon sa Old Legazpi Airport. Oho, mga major activities patabi, Councilor Alan. Ano po, sir? Yes po, no? Yes po. Now, ito sukon mo na. So, state presentation will be on the 5th sa Biyernes na. Yes, Friday po yan, September 5. Hapon po yan. That's why kung may mga gigibuhon po kita, gibuhon ta na bago mag-September 5 kasi masarado po kita kang tinampo. No? So may mga road closure po. That's why we need to be vigilant in checking all the routes. And then kung igwa makamong mga gibuhon, dapat gibuhon na nindo. Or Iyo. after the street presentation. Opo. Maraming na unambitan mo tabi, Councilor Alan, sir. Ang tiripon po kaya na state presentation sa inpong lugar? Mapuon po dyan sa may Iglesia ni Cristo. Dyan po sa may Sea Oil area. Sa Inutan lang po kayan. And then dire-diretso yan sa downtown, sa Rizal Street. And then from Rizal Street, maagi sa may LCC, Ayala. And then diretso po siya sa Ibalong Park. Duman po ang tapos. Ay talagang mas maray na na-explicar tabi ta. It will be a major event na gulpi ang Yes po. kuan kay puan na obserbara na rerouting ano Yeah. po. Oo. Yes po. Tapos nagkaigwa naman kita kay mga security and safety coordination too. And then actually nagutulungan ni kami giraray. Siguro last week po yan. Bago po nagpuon sa tuyang mga ibang mga activities. Anong oras po ang puon kan tiripon tabi? I think mapuon po kita mga 1:30 or 2 o'clock in the afternoon. Mapuon po so pagtiripon. Okay, so that's it. At least na-informaran tagirari ang publiko. Maka-plan ahead na tabi sila. Yes. Andangog ko Yes po. halos kabangang milyon ang grand prize dyan, tabi, City Councilor. Kabangang milyon ang grand prize sa street Yes presentation. po. Nasa 500,000 po ang sa tuyang first prize. Second prize I think nasa 300 or tapos 200. Basta total of 1 million yan, Pio. Oh, iyon. Even sa Mutya ng Ibalong, iyo man po yan. Ang first prize ta nasa 500,000 man po, Pio. Ay, And then I think 300 and 200. Basta total of 1 million gabos-gabos po ang papremyo ta. Ay, at least nakakaraos. In a short period of time, Tapos nakakaraos. tapos sa mga nag-aaragad pong ticket, nagpadara na kita sa mga barangay, and then iba man nowadays pa nakakuha, pwede sinda mag-agad sa Legazpi City Tourism Office, available po siya. Oh, it's not for sale. Ano po? Yeah, no, it's not for sale. It's free. It's Oh. free for all the people who wants to watch the show. Pagkuan sa na ito, pag kunya na sa nanin orderly na pag-acceptar kan mga spectators, ano? Yes, para organize kita, and at the same time, syempre, hindi man kita pwede maging overcrowded. Yun. That's why may may capacity lang po baga ang after to yung ICR. So kung pira lang inisyon ticket, ilan po lang dapat maglaog. Yun, crowd control, kumbaga, ano po. Okay. Okay, so maibang kita tabi, Sir Councilor Alan, ano po, igwa kaning tigo plano na itong so parang committee of the whole na nga ang gigibuhon, inquiry, in aid of the legislation, ining susupply and pamresyuan ka na quarry. Now, the latest is yung governor, yung provincial government, pinagsuspender till November 3. So, quarry operation sa Bilog na Albay. What would be your take on this? Would we push through sa investigation tabi? I think di man po kami affected duman sa decision kang province na isuspend ang quarry po, no? Dagos man po giraray so sa tuyang inquiry kasi syempre
itaman na long term man iniong sa tuyang inquiry. I mean, para masabutan ka mga tao kung ano po talaga ang nangyayari pagabot sa bagay na yan. Oh, so push through ito tabi even with the Yes po, suspension. push through po yan, Pio. Di man kita dapat maapektuhan duman sa decision po kang province. Oh. Kumbaga, siguro after Ibalong Festival, gigibuhin na po yan, ano? Kasi may mga naghahalak man ng mga tao, lalong-lalo na sa yung mga negosyante, talagang gusto nilang maaraman kung ano po talaga ang mga nangyayari sa tuyang kwari dito po sa syudad kang Legazpi. Lalong-lalo na ini yung mga bye-bye, so presyo kang bye-bye, tapos ini yung supply, kung ata minsan nagkukulang. So, yan lang po ang very simple man lang sa tuyang mga kahaputan para at least malinaw po and masabutan ka mga Legaspeño. Tama tabi, Councilor Alan, because igong delicate balance dapat na konsidera ron, may pangangaipo and then may pangangaipo so sektor sa bye-bye and quarry materials and igwa man pangaipong dapat maprotehiran so palibot nga to. Yes po, no? Kasi lalong-lalo na sa tuyang mga kasaraditan na mga na gusto man magkapatapos or mag-construct sa sendang mga arong. Siyempre, ano man po dapat, I think the price should be well regulated. Bako po so grabe pong halangkawon man. Takahira ka man sa mga ordinaryong tao na mag-construct sa indang harong. Now, Sir Alan Tabi, Councilor, if you may, your thoughts on this Tabi, if ever na suspenderon in halawig talaga ang kunyan, ang quarry operations, what would be the upsize and downsize kan araw kan in kaso idro-diretsong suspension tayo hanggang November 3 man lang Tabi, ano pang magiging epekto kayan? Well, I think ang take man lang yata kaya ninda kaya big suspend because of the rainy season to avoid accident. But definitely they will not di man po yan kay Puan i-suspend na haluy ng hikay. Kasi syempre kay Puan tabaga mga aggregates para sa tuyang pag-construct or development sa tuyang lugar. So I don't think that isususpend kay halawig po yan. Yes, I think they're just protecting the people na to avoid accident. Naintindihan ko man po to, which is I think magayon man po to na pigibo ninda. We need to be proactive especially on rainy season, right? Okay, so yung managatabi Sir Alan, ikonta talaga ko consider yung delicate balance between itong so demand and itong so kunyan man pagprotehir kang palibot nga to, including lives tabi, ano po? Yes po. Oh, yes po. And kaya Hello, nawara katabi Councilor Alan. Nawara yung signal. ang syempre, Pio? Opo, go ahead. Hello? Yeah, ang downside lang kaya, syempre, paano so halimbawa makakaipuhan ka na, kang bye-bye. So, yan lang po, medyo may delay lang siguro sa kung may mga sa mga quarry operator o kaya sa mga supplier, they can still sell but they should not take advantage of the prices na porket nakasuspend if one i-increase ang presyo. Ayun, that's a nice point tabi. Nice point tabi City Councilor Sir Alan bilang chairman sa trade and industry. Dapat samantalang iba na tamili sinuspend mapalangkaw ng presyo. Yes, dapat makupuarog kayo kasi mas lalong kahira kang sa tuyong mga consumer and then sa tuyong mga developer. Di ba? Okay. So yung masanatabi yan Sir Alan, Councilor Alan Tabi, not unless kapag dagdag, go ahead Tabi, madangog kami. Yeah, salamat Pio, no? And gusto ko po imbitaran ang mga Legaspeño na na maghiling po kung inabanggi sa tuyo mo siya ng Ibalong, and then of course abangan po nindo sa mga maabot pang mga aktibidades, ini pong street presentation, and at the same time ini pong Bini concert nagigibuhon sa Old Legazpi Airport po. Thank you so much Sir Alan, mabuhay Tabi, salamat po maray.
Yeah, salamat Pio and just marinaga po sa boss. Mga tugang si Sir Alan Ronyola, City Councilor kan Legazpi, manungod sa siring na bagay. Ano ta, kanakaagi baga pa anong alaw June, kanakaaging semana, may ipinagpasar na lakdang si Councilor Alan Ronyola diyan po sa Sanggunian Panlunsod, na requesting for inquiry in aid of legislation manungod digdi sa estado kan pamresyohan buda sistema kan ining pagbakal duman lang nakokonsentrare so pamresyohan and supply ta igong nakaabot kay Councilor Alan na haralang kawon so presyo. Ang sabi ni Councilor Alan, paano yan na we have sufficient supply and then halangkaw ang presyo ka na baybay digdi sa asal. Ang sayanganing pinagsasabi is strictly within the confines lang po kan territorial and political jurisdiction kan Legazpi. Dahil man siya ning matats duman sa ibang mga lugar. Sa Legazpi lang, nata ngayat gulpi ang supply niya to. In fact, igwa nga kitang nabasa na news yata na parang igwa na ning over-extraction. So, saro sa mga basis yata kan pagsuspender para mientras till November 3 ni Governor Noel kang quarry operation, taigwa ning over-extraction yata. So kung igwa ning over-extraction, gustong sabihin, sufficient ang supply dyan. So pag sufficient ang supply, dainin rason na halangkaw ang kunyan ang pamresyohan kan sa merkado kang quarry materials. Ta applying the law of supply and demand, although it is unwritten, nakatudan lang yan na pag halangkaw ang demand, gulpian na lang kaw man kang presyo. O ngunyan tabi, iyon ang sususugon, at least digdi po sa siyudad ni Legazpi. And sabi ni Saro pa sa maray na punto maduman ni City Councilor Alan Ronyola is ang ngunyan na pinagsuspender ang operations, dahil man magsamantala so iba dyan na palangkaw man ang presyo. Dahil makahirak man kan mga end users, tabi po, kung papalawawan ta suspendido so quarry till November 3, ay nako, di pisil man tabi. Ito kung igo talaga ng over-extraction, dako lang mga stockpile dyan. As possibly, baka the logic is ito sa nang paubuson so mga yaon niya na stockpile and then pag-lift, if ever, i-lift yan sa November 3 na, after November 3 hanggang November 3, after November 3, November 4, baka i-lift na yan, matama-tama na talaga managad. So, pasistema ka yan sa iyan na quarry, yan na pag-extract and yung pagpabakal kan mga quarry materials na dyan, hali po sa taludtod kan bulkan mayon. O yan po tabi ha. Diretso man giraray da so inquiry in aid of legislation may relasyon sa bagay na yan. Yun na nga yan, nagluwas ining suspension kang quarry operations till November 3, effective mo yan till November 3, natsimpo man na nainot man na nagpaapod, itatalaan nga ni siguro nga ni basado baga doon sa interview baka after ibalong so inquiry in aid of legislation kan Sanggunian Panlunsod Legazpi. Po? So yan tabi ha. Diretso man girara ito. Mas marayan na matanos-tanos na tabi. Po? Iyan na ako na yan. Iyan na manood yan sa quarry materials na yan o kaya quarry digdi operation sa probinsya ng Albay. At least digdi po sa siyudad ng Legazpi. Taday man po ning kunyan. Day man ning authority ang siyudad ng Legazpi outside kan political and territorial jurisdiction po kan Legazpi. Digdi lang po ito sa Legazpi. Tadakol lang baga digdi nin mga quarry operators mga concessionaires and igwa nin mga nagbabarakal digdi may nagpapakonstruir both public works and private as well na yun na nga niyan minaagrangay man baka natangitahalang ka ang presyo. So yan po ang sususugon kan Sanggunian Panlunsod. Po? O bueno tabi bueno sa bago kita sa iba pa mga istorya Diyo na ininguuna sa lado internasyonal. Daita pag-arugon yun so nangyari ngunyan sa Jakarta, Indonesia. Daita pag-arugon ito, daita pag-arugon. Tahilingon mo, digdi baga sa to sa Pilipinas, mainit ang kunyan, ang istorya sa korupsyon. Brought about by this inquiry, manungod sa mga ghost projects, buda mga flood control projects, po? Yan. Ngunyan,
perming na-incorporar iyan sa korupsyon, perming na-incorporar iyan sa ralagayan, sa kuruntsabahan, nasa sentro mo niyan ang DPWH, yung mga contractors. In fact, si Secretary Bunoan yun nag-resign na kunyan na naghali sa pwesto. And one thing for sure na saro sa mga nakapressure sa paghali sa pwesto ni Secretary Bunoan is ining issue po sa kunyan, ining issue sa ining flood control projects. No less than the President Bagatabi ang nagkunyan na nag-orden ka na for once and for all tabi mabisay naman agad din ang gulpi po ang nagburutwa na mga issue manong na pinunan sana dyan sa flood control projects. Gulpi ng mga collateral issues na nagbuburutwa ngunyan tabi. Now, mainit ang publiko ngunyan tabi, lalong-lalo na sa korupsyon. Duman sa Indonesia dyan, korupsyon man ang issue. Taso mga miyembros kan gabinete, kundig din nasa sentroan DPWH, buda yung mga contractors, duman sa Indonesia, ang nasa sentro kan kontrobersiya is ining sa mga gabinete dyan. Because of their itong abot langit dyan, nakuha na perks na mga beneficios, sweldo, poder, influensya, gabos. Yan so gabinete. Ngunya, nag-alburuto yun sa publiko. Anong nang nangyari ngunyan tabi? Anarkiya. Anarkiya na yun nahiling mo sa balita yun baga? Anarkiya na yun ang yung mga tao, they took the law into their own hands. Uyugo no may pigrulusob ng mga kunyan. Mga residensyas kaitong sa mga miyembros kan gabinete. Parliament members ta. Linusob da na nakadepensa. Maringan ita, da ipamangkitang na araman na nagadanjun na mga members kan parliament. Siguro nakadurulag man. Linusob yun, pigasaro-saro na sa mga residensyas kaitong sa mga cabinet members na palabaw ang kunyan, ang sweldo. And so, common tao, tios. Dahil na, Isus Mariosep, anarkiya, may pigsusurulo, may pigbabaradulan na auto, ito sinalakat na nga ni so nagkakaperang miyembros, so harong kan nagkakaperang miyembros kan gabinete, which is wrong. At dipisi, lalong-lalo na ngunyan, with the advent ka ining Facebook baga, social media, baka may mag-agitate sa tuya ka iyan. Baka may magparagatong arugon-arugon. Dipisil yun magabako. Dipisil. Dahil kita mag-abot sa arugkaan. Dahil kita mag-abot sa arugkaan. Ang gabos tabi, mapag-aurulayan within the circle and sphere of rule of law. Tabi yun yan. Arog kaya ng sistema dapat. Dahil kita mag-arog duman yun. Igwa ng, mas lalong nadagit sa mga protestadores, igwa ng sinagasaan yata ito. So, mobile kang pulis na rider. So, para deliver baga, parang arog kaan. Nasagasaan, hindi kung deliberate ito, anahiling ko duman sa video. Kita, nag-realize na sa video baga, kan mga sa newsfeed niya to, makaskasun su kunyan, ining patrol car kang pulis, rally nga nagrarayot, gari ma-responde, sinakub su rider, na dahi man ipakilabot, duman pa na-trigger su dagit kan mga tao dyan. Ungo niyan, pigsasalakat su mga harong kan mga membros kan parlamento, pigkukuro su mga gamit, gabos yun. Pigkukuro mga darakulao na TV, igoning nako ang nainda kung tama su paghiling ko, kahadiro. Pati mga su darakulaon bagang kunyan, mga kawatan na ining su mga pabuso itong su for kabus basta pwedeng sinalakat rinansak mga harong kan membros kan parlamento. Now natatapig ito karta in Indonesia, igwa po ning dit na samblas di sa toy, mainit ang tao ngunyan sa korupsyon. There are those who are wallowing in riches, pero mayoriya tios pareho man digdi sa Pilipinas. Day kita mag-arog kayan tabi, baka may mag-agitate tadipisil ang luwas kan yun anarkiya. Day na po ning rule of law, ha? Sige tabi. Uyan sa Indonesia tabi Then kasuhapon day ko lang na istorya time not permitting. So sa Afghanistan, so initial nagadan sa linog 300 ngani. Ngunyan maabot na sa poko mas o menos 500 sa Afghanistan yan yun, ha?
Linog. Ang magnitude is nasa 6 yata. Naku, matindi. Yan. Kahirak man, we pray for them. Itong su mga nagkagaradan and su kung igwa pang mga biktima sana mga nasa safety sinda, mako asinda ning buhay, asinda na makasapar pa ning ano pa man nakadipisilan o rimalaso tabi ano. So yan po sa Afghanistan, buda sa Indonesia, mga international news na sa tuya pong nahugot because of its impact sa Bareta po tabi ano. Anong advice mo tabi, John, ha? Chief Jimmy, Pading Jim, teka muna, makuan muna kita, John, tabi, ano? Ngunyan lang kita nakabulo-bulo. Mag-redial na lang in kaso maputol, Chief Jimmy, Pade, and Karen, ta inabot ka kita ning kuan, nin oras kan sa tuyang pag-acknowledge kan tamang oras, buda mga sponsors. Oras Pilipinas, alas 9:30, sakto po yan. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa! Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika.
If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, i-ready natin i-ready natin ang mga linya para marayan dalagan kan bulos kan informasyones digdi po sa satuyang programa. Good morning po diyan sa mga para antabay niya to sa Albay District. Advance Happy Fiesta, bisperas mo niyan kay Senyor San Gregorio Magno, ang satuyang mahal na patron diyan sa Albay District. Pagtugay kay Tabi Padigdig sa okasyon sa Banuan kan kinabatan sa ika-160 birth anniversary ni General Simeon Ola, ika-29 provincial commemoration digdi sa probinsya ng Albaya sinan na host municipality iyoan na Banuan kan kinabatan kung kaya sa ngunyan nagpapadagos aktibidad sa parada tapos na ngunyan nagpe-perform sampangan kaning grandstand o stage iyoan Mariners Polytechnic Colleges Foundation dance presentation digdi sa mismong tinampo sa hampangan kan monumento ni General Simeon Ola. So, may nito na sitwasyon dahil kibanag ni dampok sa samoyang kinamumugtakan and taon-taon siguro may mga mensahe na papaabot ng mga opisyalis na yaon pinapakinutan ni Gobernador Noel Rosal, Mayor Gemma Mahukos ang Guniang Bayan kan Ginubatan, mga opisyal kan iba-ibang pwersa kan Pilipinas, Forces of the Philippines and Philippine Army, Coast Guard, board member na ilingkodig sa stage si board member Manny Ribaya and congressman wala kitang nahiling si PCL President Gagawad Pati Gonzales Alsawaya and baby boy Nebres President kan Pio si Jean Rosipi wala na ako nahiling na ibang panibding. Si PD, si PD Noel Nunez. And ito pa. So yan ang nangyayari na presente digdi sa Banuan kan ginawatan sa mga oras na ini. Sabi pa kung sa'yo nagpapadagos ang dance presentation kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation kan Ligas PCT. Kumusta Chief Jimmy? Kumusta ang panahon dyan? Ginabatan, Jimmy nasalita din si Jimmy News. Thank you so much Chief Jimmy. Medyo marimbo kaya dumantabi kumusta daw ang panahon naman sa Ginabatan? Yan po na Camp Ola Day kung tamaan sa tuyang yung Camp Ola Day tabi pinagdeklar yan na fiesta official sa bilog na Albay por dahil duman sa kunyan si Congressman Joey ipinasar iyan na Acta Republica 11136 yan 11136 Ola Day September 2 kada taon tabi special non-working holiday that was approve kanakalis pang mga taon Ola Day special non-working holiday in the retired Albay in honor of the last revolutionary general to surrender to the American imperialist. Pinag-author iyan ni Congressman Joey Sarte Salceda. Now it is a law Republic Act kaya taon-taon na tabi iyan na pinag-obserbaran digdi kaya araw ka na permi kitang piyesta opisyal. Republic Act 11136 in honor po kay General Simeon Ola sa iyang pagsakripisyo para po sa katalingkasan, parte kang katalingkasan po kang Pilipinas, particularmente siyempre yung probinsya ning Albay tabi siya ang ultimong nag-surrender tabi na general, Pilipinong general sa mga kamot kan Amerikano yan. So
ipinasar ini Congressman Joey na Republic Act 11136 and yun ang ganian na konsiderar kan sa tuyang Kongreso. Now it is a law, kaya permi po na igo kita kan araw kay ning fiesta official kada Mayo kaya September 2 kada taon. Dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Aramon tada o imbit-bit na repormasyon ni Karen Alda. Sandali, ito pa si Karen. Okay yung linya tabi, Jun. Yan. Karen Ala on the spot report. Karen, what's happening? Good morning, man. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Circular na tickets na bako hali sa authorized outlets kaya na duman sa naunang bitan mong mga oficinas buda establishmentos. Over. Actually, Sir Pio, Magkapirang bagay ang tabi, paano Karen? Igwaning outlets na 5, so naunang bitan mo. Tapos halimbawa, ako nagbakal. Tapos gusto ko maning ibenta, ta kumbaga nahiling mo duman sa Facebook page mo na looking for Bennett tickets, Bennett tickets, DM ni gusto sabihon, data aram kung itong supi pabakal kan itong su nahiling mo sa Facebook page kung hali sa lehitimong authorized outlets or baka gibo-gibo niya sa ng ticket. Roger on that. Tama ka dyan. Kung sa bagay, kung ipapabakal kay itong sunakabenta, baka magpatong, ano, paano yan? Yes, tama ka dyan, Sir Pio. Baka magpatong. Ba, siyempre, itong su ticket, halimbawa, binakal sa authorized outlet, igwa ito ng barcode. Ito, pag binakal ko, may barcode, tahali nga sa authorized outlet, valid ito. Roger. Kaya lang, duman sa presyo magkakako niyan, magkakatalo-talo. Roger. Sa Facebook, nahilig mo, looking for Bini tickets, DM me, baka may patong na ito, pero so ticket, legit. Tama ka dyan, Sir Pio. Yan na. Very enterprising na tao, mabakal ganyan ako ng 15 na so pinakabawa sa ng presyo bako.
Pasiring ako duman sa either sa induman na naon ng bita ng mga authorized outlets. Tapos ipapabakal ko. Patungan ko ning 10 pesos kada saro. Paano? Ibaga, may dahiling ka na nga ni ibaga na looking for Bini tickets. Ano so nakabugtak? Looking for Igwas ining kaput-kaput na ticket na daita sabot kung legit or gibo-gibo niya sana dong bagayan. And so presyo. Sa bagay kung balikan ta so pagka-legit kan ticket, kung ba kung legit ang ticket niya, so napabakadan kahirak ta kung i-scan so barcode paglaog niya duman sa entrance, kung ba ko legit, ito ako unday papalaogon. Roger on that. Yan ang problema. Paano iyan masis? Problema man may magsindikato na naman. Ikaw so magpatong ning presyo. O may magkupar baga ngaya, barakalong ko ini para gura nito 300 ko niyan, so pinakababa. Roger, tama. Tapos yan na so baka kung sisay na magkuhan niya sa Facebook looking for Bini tickets, eto na may patong na 20, may patong na 50. Ay nako, paano yan? Tabi Grabe na, tigsisirindikato na. Espekulasyones. Baka mangyari ko. Ang punto tadigdi, pinag-explikartaan siring na bagay, not because na pinagsabit ang iguana nangyari. Pero, preventaran ta kung iguaning magibukaan. Kung paano mapreventaran iyan? Ano daw iyan? Bata dyan nabanggin? Subini sa closing ito ba ko? Sabado, Santiyo. Ito. Kung paano na may magbakal din dakol na tickets tapos patungan ng presyo. Na-advertise na sa Facebook. Legit nga sa ticket na pigpabakal ko. Pero kinupar mo so. Paano yan tabi? Na maximum na pwedeng magbakal sa nagawid kada saro do ang ticket sana. Roger on that. Hindi kung paano tabi kung paano sa authorized authorized outlet nila kung pira sanan maximum na pwedeng bakadon nin sarong nin sarong persona sandali mo na tabi Karen nag-upload si Sir Rick Mendoza baka kung very important ini sa tuyong absent mo. Sir Rick, good morning tabi. Good morning, Manong Pio. Opo. May development lang duman sa UAS. Ay, sige tabi, Karen, standby muna tabi, Karen, ilalaog ta ini, very urgent man ini. Karen, standby, and Angel, mga tugang, nasa linya po, si Sir Rick Mendoza, kan Albay Public Safety Emergency Management Office, Sir Rick, anong development duman sa UAS? So, pighanap tabagang mga personas na inanod, go ahead po. Opo, nakuha na po, so, sa mga inanod, sa dyan sa UAS, ito nga si Albert Ricaccio, nakuha ngunyan pa lang, nag-mensahe pa lang sa MDRRMO, pasiring na po, dumansinda sa Busak kang UAS. So, bali, inanod po talaga siya duman pasiring sa Busak. Inanod, hali sa inalugar tabi, ipakirikap sa ito nagkuhan? Halik duman sa Mayaw. And nakuha ngunyan pa sana, minutos pa lang. Ngunyan pa lang po, nagmensahe pa lang sa MDRMO. Siguro sa mga detalles taod-taod po tayo ko lang sa MDRMO on the way pa lang po sinda paduman. And then muya tawang pasalamatan, so nagtarabang kay ni itong Philippine Coast Guard, and then itong Bureau of Fire Protection, and then sa tuyang EMS tangani na ma-recover ining body kang sarong nalunod dyan sa UAS tabi. Yan ang muna piyo gayod, maapod na lang giraray kami kung yung kaso. Naunang bitan mo na recover body, ano pong estado, dead or alive? At yan po, may mamensahe itong MDRMO maapod po ito sa kuya pagkuhan. Maapod giraray kami sa endo. Please, paki-verify tabi Manong Rick, yun importante kung so estado, kung buhay o gadan. Itong paki po tabi kuan, importante ho na maraiyan. So nakuha na duman sa Busak. We will, please tabi, Sir Rick, po?
Sige, tabi Manong Pio. Sige, Thank you. sige, thank you so much mga tugang. Nakuha na yung body pero habot tamag ko niyan. I-confirm ta taod-taod kay Rick na Mendoza. Iyan sumanong sa uwas baga so nawawara na persona na inanod duman sa dam. Dam yata ito eh. And pinagsiribot-sibutan yan after several days nakuha na so kunyan. So body an termino quote and unquote body. Habot ta mag-speculate kung halatunta ang kunya ni Manong Rick Mendoza pa-confirm ta kung buhay o gadang tabi ang persona. Balikan ta si Karen. Karen, pakikuan na lang tabi. Balikan ta na istorya kung paano yan mananggad makontrol. May magpabakal kaning mahal na nasa ginsagin sa di ako makahiling. Nakumpira sana ang kada ticket na pigo kunya ninda pinagpapabakal sa kunyan sa kada mahiling. Kaning malikayan itong sa Manila baga sa PBA sa Araneta Center. Kung taman pagdadangog ko ang pagdrumdum ko scalpel ang mga pudkaan so nagpapabakal ng ticket sa halangkaw na presyo lalo kung ang kawat is barangay Hinebra ka ito eh. Yan pag mga championships na igwanin mga nagbabakal ng araw ka na ticket tapos pipabakal nila sa halangkaw ng presyo mga scalpel ang termino nila kayan baka kung makonsider yan kan so organizer man kaining so bini concert kung paano malikayan ang pagkuhan kaining scalpels na ini yan ang pagpabakal sige tabi Karen. Standby po tabi tayong developing story tabi diyan sa uwas may nakuha na so body basta body pinagkukot na to si Manong Rick ikanta ko na buhay ugadan itong so biktima nangaranan nga ni magatabi ni Manong Rick na Mendoza na so na-recover duman na recover sa Busak hali sa barangay Mayaw. Si Angel na Mustasa okay ang linya tabi diyon ni Angel na Mustasa aramon tadawan istorya man ni Angel Mustasa on the spot report. Angel, what's happening man? Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan kabay. Sa mga dugang tapopong bareta, sinugo na ni Kapitan Ronaldo Minya kan Barangay Buyuan, Legazpi City ang mga personahes na kaibahan sa Peace and Order Committee kan sa indang konseho na maigot na i-monitor ang mga forest sites sa laog kan sa indang jurisdiction. Ini-unlock na ni Kapitan Minya matapos na ipag-orden as magpaluwas ng direktiba si Albay Governor Noel Rosal at kasungapon para sa temporaryong pagpapundok and quarry operation sa bilog na probinsya kan Albay. Sa pagkipag-uron na sa Sir Pio, sa subagong aga kay Kapitan Minya, sinabi kay niya na sa 5 quarry operators ang nasa laogan sa indang barangay na maigot nilang babantayan para masiguro na nakasunod man ini o nagsusunod ini sepit po utong na polisiya kan gobyerno provincial kan Albay. Ipinagiramduman ni Kapitan Minya sa mga mabayolar na may magkakanigong penalidad sindang kakahapangon basado naman sa epek paluwas sa direktiba kana gobernador. Roger. Yan po sa Pio ang mga duwang taong informasyon halin sa luwas sa Angel Mustaza, DCJ News. Thank you so much tabi Angel sa istorya halin dyan sa luwas. Mustasa on the spot report. Day tabi magpuknat ha pinag-aabangan niya to itong so development duban sa uwas nasa linya na an sa tuyang chief diyan sa APSEMO si Manong Rick Mendoza. Manong Rick sir, good morning Jeraray tabi. Good morning tabi garay Manong Pio. Iyo po confirm po na gada na po itong nako ang duman sa uwas. So sa ngunyan po Pacific padara na duman sa punerarya tabi diyan sa uwas. Itong Albert tabi ang ngalan kay ito 16 anyos tabi. Ay nako, we pray for the soul paano po na ano sa circumstance kan pagkakako atabi kung igwan ng impormasyon kung paano ito nako atabi. Opo, habang nagasuyod baga so Coast Guard tapos so EMS tapos so diver pa kang Bureau of Fire may nagrani sa inda na may nagrani sa tuyang EMS na may nakalataw-lataw duman na tabi bangkay duman sa may haranin na sa tulay kang Busak tabi. Oho, duman na may nakahiling na residente then iyo tabi inapod itong so retrieval team. Iyo tabi. Kaya
sa kunyan pa pinadara na daw ninda sa kwan, pinadara na sa punerarya tabi. Ay nako. Mga pirang kunyan kilometro so inanudan tabi hali duman sa pinangyarihan kan insidente tabi. Di ko kabisado itong kwan, itong kumpirang kilometers ano man ang piyo. Pero sa wrong stretch ito kang ano eh. Alawig ba kaya yan na salog. Hali naman sa Mayaw o Sundo duman. Duman yata na disco dito sa Mayaw duman sa paring may surusagpong sa may Durodam ano. Iyo tabi, opo. Duman sila nalunod and then duman man after 2 hours nakwaso itong tugang na nainot na nganing na declared na gadan. And then pangadwa ini na si Albert the following day, yun na itong nakwa dyan sa busak kang uwas tabi. Oho. O di kunyan, although accounted pero puro gadan. Iyo tabi, opo, manong piyo. Itong duwang magtugang. Dahil na ng ibang pigahanap. Opo, mayo na po. Iyon na to. So, tapos na ano to naman, operations tabi. Salamat tabi sa gabos ng mga nagtarabang. And then sa MDRR mo, as well as, of course, sa local government unit kang uwas with Mayor Jan Trinidad tabi. Oho. O di, sige tabi, Manong Rick, salamat sa impormasyon tabi. Ano po? Salamat man tabi, Pio. Sir Rick Mendoza, kan-apse mo, may relasyon sa very latest na yan ano? DZGB! Sunod-sunod ang flash report niya to. DZGB! Flash report! Itong suki Manong Rick Mendoza, flash ito duman na na-recover na so bangkay, so sarong ultimong bangkay na inanod, nalunod duman sa may Mayaw, kan uwas din na-recover na sa may Busak. DZGB! Flash report! May flash report man si Pading Jomar Bien. DZGB! Flash report! Kumpadring Jomar, location and what's happening? Salamat pa rin Pio. On the way ako ngunya pasiring sa sitio para putukan barangay Estancia Malinaw. May sarong truck na nawaranin preno. Ini ba yan digdiyan sa Sabluyon na road pa rin Pio. Iyan tabi. Itong sunadagong nindo, hali dyan sa Premier Distrito kan Albay. Truck nawaranin preno, may inadulot na tricycle. May mga pasaheros, initial na informasyon tabi, may mga nakabulagta duman na mga pasaheros mas presumably kan tricycle. Ini kadua itong sumamundo na bareta na ko agadana. So ikaduang biktima kan itong pagkalunod baga sa uwas. Hali dyan sa Mayaw na ko duman sa may Busak. Mabareta mo ng alas 10 dyan and may mga hanap buhay kita. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa publiko na makisumaro sa Season of Creation 2025 na gigibuhon poon September 1 sa Oktubre 4 ngunya na taon. Sigun kay CBCP President asin Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na ini panahon tanganing magpasalamat sa Dios sa biyaya kang kapalibutan asin pakusugon ang mission kang tawo bilang tagapag-ataman kang kinaaban. Ipigheres man kang kardinal na inaprobaran ni Pope Leo ang bagong votive mass for the care of creation na isasabay sa Roman Missal bilang giya sa pangadi asin pagtutok sa ekolohikal na pagbabaagong buot. Dagdag pa kan CBCP na dapat seryosohon ang patalid kang climate change, pagkaraot kang kapalibutan asin sobrang paggamit kang rekursos natural na nagpapadifisil lalo na sa buhay ka mga nagtitios. Hinagad kang simbahan sa gabos na magpangadi, mag-ingat sa kapalibutan, bawasan ang basura asin pangatamanan ang kabubuldan, kadagatan asin aire para sa interes kan mga masunod na henerasyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. May raw video na pinagpadala sa kuya si Pading Jomar Bian. Paki-blur na lang tabi yung mga personas duman tabi, Jerome mananggad nagkakapera ito nakabulagta sa Paraputo diyan sa Malinaw yan or Buwang igo kay basta sa lugar na yan tabi pasiring duman ang kunyan ang satuyang pag-iriba si Pading Jomar Bian. Ako pera ito dua o tulos na hiling ko paki-blur na lang tabi Jerome mag-obserbar kita kan dapat na obserbaran basta yan po tabi developing story duman sa Premier Distrito sarong truck ang as per initial report sketch report nawaaran ng preno may sinaruso na tricycle and may mga nakabulagta duman na personas po sa lugar yan o sige tabi ipakan mo daw itong natakpan man o sige daw tabi naku matindi niya talaga kahirak man
sana dainin ako ba accident ingat-ingat tabi nawara da ang preno daw ang sitwasyon naman dahil magbutas tabi ta pinagtututukan iyan kan sa tuyang mga pag-iriba si Pading Joe Marvin yan po nahiling nindo sa kwan sa yung audio sige daw yan isus saro saro lang sunahiling ko gari saro lang dumasaro video na ipinadara clip lang ini iyo mas ipinadara ni Pading Jomar hali man sa iyang source sa may kung kaya na dua ay Diyos ko tabi ligtasan man tabi usi tricycle na maransiwal nasag ko na runot so lawas kan tricycle natada na sana so rida buda so kunyan so lower portion kan body kan tricycle ay ligtasan man ining mga na disco dun ayan nako kahirak man tabi on diyan pasiring diyan tabi sa kunyan sa area an sa muyang koresponsal si Pading Jomar Bien. Now dumanatabi kita sa kunyan sa lado nasyonal. Kasuhapon nahiling ko sa porsyon yun kan Senate hearing. Tabi nahiling ko sa porsyon. Although magayon ta na ko kunya na naaraman kan publiko yun, sumanugod baga sa kunyan sa ining mga flood control pero the way na pinagkukondusir po ang kunyan with all due respect sa mga senadores lalo na sa chairman kang Blue Ribbon si Senador Marcoleta parang kuan na yung depth baga yun yung lalim kung sa Tagal sa English shallow we are missing eto na naman sa gasgas niya to we are missing the calibers of Senator Miriam Rene Sagisag, Ponce Enrile, Tata Ponce. Ilingan mo the way they handle pag-question daing depth May nabasa na nga ko, dahil ko lang na-save, shallow speak ko niyang term. Ang pighanap niya, anong mga layes ang ia-aplikar tanganing mapinpoint kung sulay na ito may pagkukulang pa by using itong sa mga imbitado. Ang nangyari ngaya, kumbaga, pinagsintensya na sa mga yaon. Bako sa pagdepensa, kundi parang nagi ng political show yun. So nabasa ta, ini ngaya one piece of kunyang kuman sa na observation. O dapat ngaya igwa mga preparadong layes na uni ngaya sulay sa pagbid o ni sulay ngaya kung si say mga dapat manggana paano ito na transgress o paano ngaya ito na kunyan paano ito na balgar si say ngaya so mga dapat na ipinpoint basado sa mga layes na iyan sa procurement of service sa bidding so mga contractor gabos. Pero nahiling tangaya parang grandstanding na. May mga papurupukpuk pa ngaya sa lamesa. Ito bagang suki kura-kura so mga kunyan. So mga resource persons. Bako sa pagdepensa. Ang punto talang digdi is the manner. Kulang yung para ng grand show na taram ninda na kunya na ang publiko is interested and they are nahiling sinda sa bilo na kinaban yun real time. Bako? Ay, nako. Pero one thing na nakakahugot kita man agad, na-expose sa publiko na itong pinagasabi na mga inbuilt dyan sa mga flood control. But uni na nga ni man ang catch dyan. The mere fact na imbitado sila dyan sa Senado or sa lower house, imbitado ining mga nagkangaranan na mga sa flood control na nakakaoning darakulaon na kantidad nin kontrata, the mere fact na nasa lista sinda,
the mere fact na yaon sinda dyan sa Senado pig-imbestigaran buda sa lower house, it does not necessarily mean na guilty na sinda. Kaya lang kita po tuod na sa araw kaining we jump tulo sa konklusyon without itong pag-decipher kan mga imperative datas, imperative information, tanganing makapagkaigwa kita nin. So, decision talagang well-informed. Yan, tabi. Sequence na. At bako man sa pasintabi po sa mga nagkukunyan kay Raffy Tulfo. Question ni Senador Raffy Tulfo so COA. Igwa dumaning porsyon na nahiling ko si Senador Raffy Tulfo with all due respect lalo sa mga nagboto man kay Senador Raffy. Ilingon mo so COA yun question. Ini ngaya COA ta yun o BIR. Parang BIR. O kamo ngaya dyan sa BIR, nata ngaya ta ini haloy nindong matapos so investigasyon ining mga ining mga kontraktor ng Draculaon so mga Diskaya muda iba pa na bilyones anako ang mga kunyan mga kontrata. Ang punto do man ni Senador Raffy Tulfo, ano nga pig-imbestigaran lamang nindo ini kung nagbabayad ng tamang buwis iyon sa punto niya, punto niya. Ang sabi kan ko, iyo nga ya, pinatangay tahalo yun. Ano ba ngayon? Nagkakalagayan? Nagkakaariglaran? So mga unwanted bagad yun na kuan, mga unwanted bagad mga tugang na mga utterances na ikikasupog kang kunyan kan kan resource person igo ngaya sabi ni Senador Raffy Tulfo, igo ngaya mga nagsusumbong sako mga Chinese ngaya na pagkitawan ngayon ni duning notisya na pigi-imbestigaran automatic ngaya mga sarong aldaw duwang aldaw tapos ngayang investigasyon klarado na ngaya tapos may nagpapabayad ngaya tapos pighapot nga sukuwa so BIR yata ito yung resource person digdi ngaya sa mga pag-imbestigar nindo sa kunyan sa mga kontraktor na ini na nakakuan nin Draculaon na kantidad nin flood control projects. Ano nga pinag-imbestigaran nindo? Natangay tahaloy na resulta, nakakalagayan na ba? Nagkakaariglaran na ba? Nag-under the table na ba? Yung mga sako sabi na nga ni iigwanin mga paaging iba na pwede kang maka-ferret out, makahugot ka nin katotohanan na bako sa araw ka na manera na para na tayong mga sanggano napapasok ka na humiliate na ang mga yaon dyan ng mga resource persons. Pero paminsan may minapatol man ki Senador Raffy Tulfo may minapatol man dyan sa Senado. Yan tabi. So pardon po, we are for truth. We want to ferret out mananggad and maaraman kung ano mananggad. Pero kunya nasa na para nasa ng pelikula, para nasa ng teleseryan pag nangugbaga kang yan na Blue Ribbon Committee with all due respect kay Senador Marcoleta. Kulang yung depth, kulang yung lalim kan ibang mga senadores na mina-question the way yun sa indang decorum, yun sa indang questionar. Garo na mga prosecutor. Garo na mga prosecutor nga ni na pigpipin down na sa mga yaon dumantabi Now, so nabasa ko kaya, sabi duman, dapat ngaya arog ka ini, kung mapupwede. Ipepresentar sulay, ihapot duman sa resource person, either DPWH, either COA, either BIR, either sa mga resource person na mga kontraktor, o ni ang lay, pinanunindo sa pag-award ka ini, o natama baga, o ni sulay na, taarog ka yan. O bako itong, ilan ang kon mo, lokserekar mo, kailan mo ito nabili? Parang pero okay, interesting man tabi. Interesting man na sistema. Ay, nako. Pwede man na maging maisog na bako araw ka na decorum. Nata araw nga ninyo si Miriam Defensor.
Pag minabalitaktak ito ng todo talaga, Ini si Ratata Ponce, si Joker Arroyo, tabang ang kimahal na Diyos, mga kunin. Si kunyan, si Senador Raul Roco, mga abogado di Campanilla, Campana nga, di ba? Campanilla. Malilinawan ka, anong leso na transgress? Anong leso na balgar? Ma-istabilisar naman, natata na balgar ini. Anong kaipuhanan? Nga ni mapakusog pa ang lay na ini. Tayo baga na sa indang inquiry in aid of legislation. Ang mangyari nga ni kanita, iguana nin binilog baga si Presidente Bongbong Marcos inda kumpirmado na sa orden ehekutibo na independenteng komisyon na maimbestigar kaan yun. Nag-imbestigar sa Senado, pa ning investigasyon so gigibohon na itong so binilog na komisyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Paano ka yan tabi? Yan. Kaya, pero maghiling kita magayon. Na-amuse na lugod ako garo na pelikula. Baray nga dito, day ko duman nahiling tig-idaw ko duman si Senador Robin Padilla. Si Jinggoy pag ilan ang kon mo? Ilan ang kon mo? Ilan ang sasakyan mo? Magkano binili mo ito? Ay, naku, tabi, na pangyari. Anda, mga kunyan ka mo. Na kunya na sa nalugitan, ako konsilohan kita. Ari naman ang sa ngunyan tabi, igoning sa lower house, mata may dokumento akong na-receive kaso nakaaging aldaw, weekend, yan, so lower house, so Committee on Infra, man tabi ng investigasyon na pinag-gibong yan. Ongoing po tabi. Yan. And the same itong so mga imbitados, duman sa Senado, man so mga imbitados po diyan sa kunyan, sa lower house. Duwa iyan tabi na mga na mga investigasyon simultaneous na pinagigibo plus yan na malaog na so pinaggibo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na independenteng komisyon. Yan, may chat di sa daw init lamang tabi na kana ini. Oy, Papa Jason Gomez Puyo de Segundo El Haciendero, good morning tabi sa imo. Yan, makauyam na daa ata na makauyam na makonsuelo. An sa iyang panira, sinugbang lawlaw. Isus na hamot kayan dyan. Sinugbang lawlaw. Nako, mainit-init pa. Magaling tuton ng alimuyak. Tapos, ensaladang marigoso. Sinasabi ko. Dahil niya da kayang 759,000 na dinner na panguntuhan. Sabi man ni Papa Jason, si Papa Jason na panira niya ngunyan. Tapos makauyam na so hearing sa Senado. Pero mas masiram yun, so tahong na pigasabi mo na uyan na sinugba. Yeah. Ay mapaaram kita na pala. Tabi tama programa si Endimar. Baka makwantang oras ni Endimar. Sige. Salamat kan sa ido pagantabay sa pangarang kabilog na tropa. Happy Fest in advance po tabi bisperas ngunyan. Senyor San Gregorio Magno. Salamat po, mahal na Yusan magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.